Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, hnub no kuv yuav los tham me ntsis me ntsis txog hais tias misrepresentation yom. Kuv ntseeg tau hais tias peb txhua leej txhua tus, peb kuj txawj txawj ntse ntse lawm thiab, tiam sis xav pab muab tham rau cov uas tsis tau paub me ntsis txog txoj kev cai xwb no na. Qhov ua ntej tshaj no kuv xav tshaj tawm tias kuv tsis yog ib tug kws lij choj na, kuv tsis yog ib tug kws lij choj, kuv yog ib tug pej xeem ib yam li nej xwb, pej xeem dog dig li nej xwb, tiam sis kuv ho kawm me ntsis mus rau sab no ces qhov kuv paub xwb, ces qhov kuv paub kuv xav kom peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws ho paub thiab no na. Qhov no yog qhov yuav tham txog tias misrepresentation no, yam lus koj hais nws puas muaj tseeb li lawv hais tseg no na. Qhov no yog qhov tias muab tham rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws rau qhov kuv ntseeg tau tias lub sij hawm tam sim no peb sawv daws muaj khoom online muaj heev yom. Ces tej zaum ua li hais nej yuav muag li cas los kuj tsis yog hais tias txog kuv qhov teeb meem no mas, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias phwj kom tsis txhob muaj teeb meem tsis txhob muaj plaub ntug coj mus sib hais pem xas txog tej yam nej hais online no na, ok. Rau qhov thaum yog hais tias peb yeej yog Hmoob neej Hmoob tsav, tiam sis thaum peb ua plaub ua ntug tuaj lawm ces thaum no lawv tsis hais txog qhov kev sib txheeb ze lawm, lawv hais txog hais tias koj hais yam khoom no hais tias nws zoo li no ces nej nco qab ntsoov tias peb cov video online yeej muaj live na, ces lawv muab cov no coj mus hais pem xas tias koj hais qhov no no xwb ces thaum lub sij hawm no koj hais qhov no tiam sis yam khoom no tsis ua li qhov koj hais no, yam khoom no tsis hais ces koj hais tshaj dhau lawm ces thiaj ua rau lawv puas ntsoog ces thaum lub sij hawm no lawv foob tau rau koj thiab no na. Ua ntej tshaj no misrepresentation yog yam uas koj hais es nws tsis muaj tseeb no na, koj los tias koj dag ntxias no na, koj dag ntxias tsis muaj tseeb no na, ces qhov no lawv yog hais tias ib yam khoom tej es nws muab nws puas ntsoog rau sab no, lawv yeej foob tau sab no na. Txawm hais tias lawv muaj khoom online muag muaj license txhua yam los nej nco qab ntsoov tias lub company tsuas lav pib xauj li lawv hais xwb, lub company tsis lav pib xauj tej yam uas nej hais tshaj dhau es lawv tsis tau pab koj tawm no na. Yog qhov no kuv thiaj li muab hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias nej yog Hmoob thiab peb yog neeg Hmoob, Hmoob tsa thiab, lub company hais muaj li cas peb sim muaj li ntawd xwb. Vim yog tias thaum peb muab hais tshaj dhau thaum foob tuaj lub company tsis lav thaum no rov qab poob los rau koj. Tej thaum lawv hais nws kuj tsis kiaj txog peb mas tiam sis ntseeg tau hais tias thaum peb sawv leej txhua tus tau noj tau haus nws zoo zoo ces tsis luaj twg, tiam sis yog hais tias thaum nws muaj teeb meem tshwm sim thaum lawv foob tuaj es yog hais tias raug tej yam uas koj hais es nws puas ntsoog thaum no lub txim yuav los rau koj na. Ces qhov no kuv yeej muab hais rau peb tsoom Hmoob hais tias peb ua dab tsi los peb tsis txhob muab hais kom tshaj tshaj thiab. Yog koj muab hais kom tshaj tshaj, koj ntsib tus uas nws tsis paub tej zaum ua li hais nws kuj tsis muaj, tiam sis koj ntsib cov lawv paub txoj cai thaum no, lawv tuav lawv txoj cai tuaj hais rau koj lawm xwb na, ces thaum no nws yuav poob yuav hnyav rau peb ib tug Hmoob twg. Ces peb kuj xav tias peb txhua leej txhua tus yog Hmoob xwb, peb tsis xav kom nws sib ib tug hnyav ib tug. Yuav muab hais no kom peb sawv daws ras xwb es tsis yog hais tias yuav hais rau ib tug kom hnyav ib tug thiab kom ua li hais mob ib tug no na. Qhov no yog qhov muab hais kom dav dav rau txhua leej txhua tus hais tias peb ua dab tsi los ua li hais hais qhov tseeb xwb nws thiaj tsis muaj teeb meem rau lub neej yav pem suab rau yus thiab. Rau qhov qhov ntawm no tej zaum nej ib txhia nej kuj xav tias nws yeej tsis muaj dab tsi li, tsis cam pem li, tiam sis nej nco qab ntsoov tias yog koj hais ncauj dawb ncauj luag tsis muaj leej twg kaw tau na, tsis cam pem na, tiam sis koj muab post online nws nyob hauv live lawm na. Txawm nej muab delete los Facebook yeej muaj access tau, thaum twg lawv subpoena mus rau pem court na, ces lawv ua tuaj ces yuav tsum tau xwb na. Qhov no kuv thiaj muab tham rau nej ib tsoom hais tias nyob rau sab no peb ua dab tsi los peb txhua leej txhua tus yog ib haiv Hmoob twb yam li thiab, peb tham qhov tseeb hais qhov muaj xwb nws zoo dua li yus thiaj noj tau ntev ntev mus rau yav pem ntej. Ho yog hais tias koj ua koj xav tias koj ua hnub no xwb koj tau noj hnub no xwb, tag kis koj tsis khev txog koj hais li ko los yeej tau. Tiam sis nej nco qab ntsoov tias yog lawv tsis paub yus los yeej, tiam sis nej yog cov muag vendor no ces nej xa ntawv rau lawv ces lawv yeej tau nej lub choj nyob lawm na. Ces qhov no no yog qhov thiaj li tias phwj kom ua li hais sawv daws ho protect lawv tus kheej thiab kom nws tsis txhob muaj teeb meem rau leej twg thiab no na. Ho phwj rau cov tias nej tias kuv nyob sab ntuj tim ub lawm los yog kuv sab ntuj no, lawv ua tsis tau kuv no, lawv nco qab ntsoov tias lub teb chaws twg yeej muaj ib txoj cai khoom lawv teb chaws na. Kuv yeej hnov ib txhia lawv tias sister, tej ko lawv teb chaws tim no lawv tsis siv li os, tiam sis nej nco qab ntsoov tias nej yuam txoj cai xwb na. Thaum twg yog hais tias mus hais plaub rau pem xam na, lub teb chaws Thaib teb chaws Nplog lawv muaj cai tib yam thiab. Yog koj hais ntawm nom tswv mus, koj hais ntawm cai mus ces yeej mus tau ib yam li thiab na. Ok, ces muab hais rau nej tias lawv lub teb chaws ib lub teb chaws diam yeej tseem muaj cov cai thiab. Thaum twg yog hais tias puas ntsoog mus rau qhab ntawd lawm, tha nais los yog tias kws lij choj hais tuaj lawm ces yuav tsum mus tau ib yam li thiab no na. Ces qhov ntawm no peb ua lag luam txhua leej txhua tus ua lag luam online los ceev faj rau sab no thiab. Hais kom qhov yog es thiaj tsis txhob ntsib mus rau qhov tias misrepresentation los tias fraud los tias dag ntxias los yog tias hais cov lus ntawd mus qaub haub ntxias tib neeg xwb tsis muaj tseeb no na. Yog qhov no thiaj muab tham mus rau sab no thiab. Es yog tias nej ho xav paub ntau tshaj no los mus search online Google no sau tias misrepresentation los tias fraud cov definition lawv qhia tias cov sample yog li cas lawm thiab no na. Qhov no twb muab tham no peb ib tsoom Hmoob, nej muag online los kav tsij muag mus thiab tiam sis kuv muab hais rau qhov tias phwj kom txhob mus hais tej qhov tshaj tshaj, txhob mus ua tej qhov tshaj tshaj thiab qhov no yog ua hais nws mus tsis taus no. Nej tsis txhob mus ua tej qhov tshaj tshaj thiab thaum no lawv mus yuav muab nej cov no flag ces nej tus account yuav mus shut down thiab qhov no ces phwj ces nej tsis tau muag ntxiv lawm thiab no na. Ces qhov no thiaj muab tham no peb ib tsoom es txhua leej txhua tus, thov kom txhua leej txhua tus muag los kom tau nyiaj tau txiaj thiab nplua nuj thiab ua dab tsi los kom rau lawv lub siab nyiam xwb. Ua li ntawd ua tsaug ntau.